Khristu sungah kong it thuzui nu le pate, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho in Luka a lian 12, a neu 49 pan 53 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in leitungah kilemna a omsak dingin a hong pai hong sa nei uh hiam? Hi lo hi. Ken kong cih in ah kikhenna a omsak dingin a hong pai ka hi zaw hi, na ci hi. Hihte Topa Jesu i kammalte i et kik ciangin ah Luka a lian 2 a neu 14-na, leitungah kilemna om ta hen cih vantung mite i gennate hi ta leh, Isaiah a lian 9 a neu 5-na sungah Messiah in ah kilemna kumpi hi a cih, cihnate tawh kilamdang tawh kibang hi. Ahi zongin ah tuni Topa Jesu in ah kilemna a omsak dingin a hong pai ka hi kei hi a cihna a khiatna in bang hiam cih leh, ama hangin ah kikhenna om ding hi. Jesu pen honpa, gumpa a sang le a sang lo kilakah kilem lohna om ding hi. Tua bek tham lo, Topa Jesu in ah ama i thuhilhnate, galte na it un cihnate in ah nidang lai-ah a omsa thuhilhnate tawh kilehbulh kik leuleu hi. Topa Jesu a um mite, tanglai Khristian masate in Topa Jesu tungah a upna uh, Topa Jesu i thuhilhnate sim lo a dang upna langte na sang lo uh hi. Tua hangin ah tua lai hunin Khristian opcil lai ahi mah bangin ah Jew-te hi ta leh a dang Gentile mite lakah Khristiante tawh upna sangna kibang nawn lo a, kilemnate om lo in ah Khristiante bawlsiatna hong thuak hi cih pen tangthu sungah eite in i za hi. Tua bek tham lo, hih Khristiante in ah Topa Jesu i nungzuite in Jew-te bek hi lo in ah leitung mi khempeuh na sang uh hi. Jew-te i ngeina dan hi leh Jew-te bek Pasian minam in ah na kingaihsun uh hi. Tua hangin hih Khristiante le Jew-te kilak buainate ngum a, innkuan sung nangawn ah buainate na nei uh hi. Ute naute, bang hangin ah Jesu pen honpa gunpa sang lo uh hiam? Jew-te in amahte i lametna Messiah pen David suan le khak pan a hong pai dingin ah kumpi dan in pai dingin ah na ngaihsun uh hi. Ahi zongin Topa Jesu kiniamkhiatna tawh hong pai a, mihing suakna hong la a, gimna thuak a, singlamteh tungah sihnate hong thuak hi. Tua dan sihna a thuak, thukhenna a thuak khat pen i mawh nei dan in ah a kiciamteh khat i Pa pen Pasian hi cih Jew-te in na sang zo lo uh hi. Ahih leh Topa Jesu sang le sang lo koi dan in ah kikhenna hong om hiam? Dikna le diktat lohna a kilemna hong om lo ding hi. Topa Jesu honpa gunpa a um le a um lote kilakah kikhenna hong om ding hi. Thuman deih le thuman lo a deihte kilemna hong om lo ding hi. Leitung thu le vantung thu, leitung thu bekbek a ngaihsunte le vantung thu a ngaihsunte kilakah kilemna hong om lo ding hi. A sia bawlte le a pha bawlte kilakah kilemna hong om lo ding hi. Thuhoih le thuhoih lo kilakah kilemna hong om lo ding hi. Tua hi in ah eite in Topa Jesu honpa gunpa sang i hih leh thuman thudik tawh i nuntak leh mite i muhna zong, muhdahna zong kithuak thei ding hi. Topa Jesu honpa gunpa i sang khit ciangin ah eite in ah i nuntaknate nidang a danin hi nawn lo in ah i nuntaknate kikhelin Pasian i deihna tawh i nuntak ding tua kisam hi. Rom a lian 6 a neu 18 pan 23na sungah, mawhna vangliatna panin na suakta khinta uh a, a manin a gamta ding mite na hi ta uh hi. A mana gamtate i hih ding. Nidang lai-in hoih lohnate, gitlohnate ah gamta dingin na pumpi uh na buppiak uh mah bangin, tu-in a mannate a sem dingin na pumpi uh buppiak unla, nuntakna siangtho nei ta un, na ci hi. Thuman tawh nungta ding, kha thu tawh nungta ding cihna ahi hi. Hih dan ah kha thu tawh i nuntak ciangin ah leitung thu in mudah thei ding hi. Ute naute, bangbang i thuak zongin ah eite thuman tawh nungta in, i upna khahsuah loin Jesu sungah eite in gupna ngahsa mite i hihnate kiphawkin, i upnate buaina, hansapna a tuamtuam a up hangin ah lungkhia lo takin i sih ciang dong mah in ah i upnate lencip ni. Topa Jesu i upna hangin mite i muhdah dingte, mite i et thei lo, mite i gensiatna, mite i bawlsiatnate thuak zo le hang i upna man taktak hi pan ding hi. Topa Pasian in tuni leitungah kilemna omsak ding hi lo a cihna ah, eite thuman tawh i nuntak le thuman lo tawh kilem lo ding i cihna ahi hi. Khat ciat tungah Topa Pasian in lungnopna le sinnopnate hong pia tawntung hen la, kilemna ei mahmah in mite eite tawh kilem lo hang, eite in ah mite tungah itna lah in kilemna a bawl zo dente i suah nading khat ciat tungah Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.